Ang thwinai. Nini chwraini mung tamo, dara? Mokorjoi Tripura. Ang bini bupha. Ang. Bo tak ani yak tak abo sa di. Bo ano nui tongo ang kai. Dara tei pai dai mung tu. Hakhe ang thwinai. Bithi sai thwinai. Ang bithi sai thwinai. Ang thwiya tei. Ang bo ram ni tongmani. Bo se ram jaliya khe ang sabai tongnai ang tei tongma la kata. Koktwma hwnkhe hai se, tini phung jorao no o nukhungni khoroksa bukhuk borokni sajla lai thangnai salnwi saltham swkang hostel o pori tongmani, rwng swrwngwi tongmani, nokni kwmai thangkha. A koktwma no khwnawi no ma phaimani, kok khai hai se khajani takhuk tei bukhuksong. Social media abo kaisa, abo hai social media ni bisingtwi khlai kwbangma lukurok kwmamani rok abo hai mano. Phiya ba social media o phunugo hwnwi khoroksa phano ta swrwngdi. Norokno samani khe abo se tini buma rok oro kabwi tonglaijak kha. Bwsa rwng swrwngwi kuchuk kotor wngthung hwnwi ma pha sal brumno yak siyagra samungo sapungno habano nokhorwi chwrai khonairok kuchuk kathung, sikha dikha wngthung hwnwino porinani bwkhak borok chengmani. Phiya ba tini salnwi saltham romwi kwmajak bumasong kablaiwi yak siyagra kwmama thai thairogo thangwi borok naituklaijak. Tai chwng sawibo mankha, missing diary bo khlaijak, tabuk phano manya kho, kwmang laijak, wana laijak, biyang ba kwmai thangkha. Phaidi abono chwng borokni khuktwi chwng khwnai naharlainai, bo jorani simi kwmakha, tai mungrok tamo, phaidi yang kisa mangpili tisanai takhuk. Aisa, bai sagardi, nini chwrai je kwmamani, bo salo kwma kisa sagardi. Sukurbar ni 3:30 go. Sukurbar o? Kisa khorang sotonwi sadi. Sukurbar ni 3:30 go hostel o thangnani hinwi nokhorwi thango. Hinkhe ang oro se achukjak, barinda go thangnani jugar de, ready, ready wngdi hinwi. Hinkhe ano se saliya, o ahai khe se nokhorwi thangwi se paikha bo. Hinkhe thangma le ang le siji siya. Hinkhe sukba se tai masa bini logeo Biswa Babuni bwsala tongo. Hostel o thana hinwi thangmani da kwmai thang? Hostel o thangna hinwi borok takhuknwi thanglaimani. Hinkhe takhuknwi thanglaikha, hinkhe bibijwk phaiwi, bimde to ano, yong, yong, bimde oro phaikha hinwi swngpaio. Hinkhe Mokorjoi ta, Mokorjoi de oro tong hinwi swngpai manse, ang khe phaiya bwle oro. Hinkhe ba bibijwk nukhorwi rwktharwi thangkha buphayungno. Hinkhe rwktharwi thang, "O bim, o bim," hinwi hinmanse borok khe se khwnaya ta se ta phai hinkhe ba bibijwk ta waisa ano rwktharwi phaikha. "O yong, nwng thangya de, nwng thangya de, chwrairok le thangkha hinkhe nwphayung de tong, mane tongo," hinwi sago. Nwng sak bai thang, nwng khai tamo kwlai chwraini? Chwraini ani o Mokorjoi khe ang boyongjwk, Horilal khe ang buma. Acha, bai obo sagradi je kwmanai chwrai, bini mung tamo sagradi? Horilal Tripura. Nwng khe bini tamo kwlai? Ang bini buma. Horilal Tripura. Tai khoroksa khorok bwswk kwmajak? Kwnwi. Kwnwi. Tai khoroksa hwnkhe? Tai khoroksa hwnkhe Mokorjoi Tripura. O kamini no khorok? O kamini ni. Nini chwrai bo hwnkha hwnkhe bini umor bwswk kha? Ani chwraini hwnkhe 2010, 12 ni jormo. 12 ni, hwnkhe prai 13 bosor abo hai khe na? 13 bosor. Tei khoroksa khe? Tei khoroksa khe bo 16 bosor. 16 bosor. Bwswk bo class o pori nini chwrai? Bo khe 10 o. Bo bo 10 o okra? Okra o. Nini chwrai hwnkhe? Mokorjoi. Ani chwrai hwnkhe 8 o. 8 o. Hwnkhe bono, borokno hostel o twlangwi rina, nwng sak baithang borok bai twlangwi thanani thangtani da omo hai khe kwmana? Sak baithang thangnani hinwi jugalwi tongmanse, ano 6000 nokhorwi thangkha, ani chwraibo thangkha, swkang thangkha ta na, Mokorjoibo thangkha, hwnkhe thamanbo ang nurukya. Hwnkhe nurukya phano o lama borok thanglai tongo hinwi Mokorjoini bibijwk phai sapaikha hwnkhe, Mokorjoini bibijwk bai ang ukuluk ukulukno gari tilangwi thanglaikha. Hwnkhe obo se malaiya, hostel o direct thangkha, hostel o thangwi se hostel ni superintendent no swngkha, chwrairokno swngkha, borok hinba sokpaiya hinwi sago. Hwnkhe sokpaiya hwnkhe bazar o se thangwi tongkhana borok chwlangnwiba hinwi bazar thangkha, bazar bo malaiya, bazar malaiya hwnkhe lama ordek ni de aro bag khai nogo phaikha, nogo phaikha, nogo bo kwrwi. Nogo kwrwi hwnkhe chwng swbaino salaiwi biyang bo thanglangba hinwi chwng nok khungnwi no Mokorjoini bupha buma ang khe salaiwi kwrwi hwnkhe ba 17 tarikni kok hwnkhe o 18 tarik miya Sonibar. Miya Sonibar hwnkhe chwng salai joto de phone tono. Biyang nana naitukha, biyang biyang naitukha? Chwng SK Para thangkha, SK Para go bebijwk tongo ani chwrai. Ani bwrwima. Hwnkhe oro bo swngkor phone bai bo swngkor kha kwrwi hwnkhe o Mokorjoni buma bupha chwng thai phaikha, Dumasaro thangkha, hwnkhe yang Kortisoro thangkha Mokorjoni buma bupha, hwnkhe maya kunu jaga hwnkhe chwng aboni pore hwnkhe bazar thanglaikha, bazar thangwi chwng salaiwi, o Mokorjoni buma bupha chwngbo sokpaikha, hwnkhe chwng thana thai. Acha, bai, abo sagra di, nini chwrai jehetu tini bai romwi 2 din, 3 din running na? 2 din cholikha. Tabuk norok le abono twiwi PS o missing diary da khlaikha? Khlaikha. Khlaikha? Hwnkhe tabuk nwng o mangpili ni bwkhak twi khlai haste kwbangma hayungo lukurok tongmung nini chwraino nugwi tongkha hwnkhe tamo sana muchung nwng? Ang ani bwsano mane boro thangkha, boro thangya, jehetu rutugwi jekunu jaga go bini photo rok joto rojak, photo hoite khai bono nungwi, borok nungwi bo bokno sini romwi larwgwi chwng manna tei ang obono naio. Nwng mobile number da tong? Tongo. Khapangni takhuk tei bukhuk song chwng khnai mankha, Horolal Tripura ni buma bwsano nai, Horilal Tripura ni buma bwsalani bagwi mokolni mwktwi sokhorwi kabwi tongo. Tongmungno, takhuk nini mani i mokolni mwktwi sokhorwi kammani khorangno nwng khnai tongo hwnkhe, kono jagao nwng thangwi tongo hwnkhe, please nwng nogo kiphilwi phaidi. Nini ma baba tai nini parents, guardian, nini bai abo hai kheno borok sapung hopung mai cha maya twi nwng maya nono naitugwi biji biji wngwi tongo. Phaidi chwng tai khoroksa haino abo hai kheno chwng kwrwnglainai. Yang phaidi bai kisa. Yang phaidi. Yang phaidi, yang phaidi. Nini khai, nwng khai o kwmanani tamo kwlai? Bini buma. Nini chwraini mung sagra di. Mokorjoi Tripura. Mokorjoi Tripura. Bini umor bwswk kajak? 16 bosor. 16 bosor. Pormani kha class 10. Class 10 o poribo. Bo school o? Ono Proper hostel. Proper 82 mile. 82 mile. Nwng o kamini mung tamo hinjak bai? Nalkata Tripura Bosti. Acha, hwnkhe nwng khai bini buma ta Mokorjoini na? Mokorjoini bini buma. Norok bo bo jaga o thangwi naituk laikha? Chwng de thainai kha, Dumasa thainai kha, Morsa thainai kha, kai uyang SK Para to sini to nai phaikha, kai tabuk khai sini ta nai phaikha sini kumani. Kono jaga khus maya na, omo hai jaga tongo hwnwi khus da man? Maya. Maya. Ta kha thai phaikha, tin ta kha tabuk kasu phai kai thai phaikha, kanto sarago. Agi rogo obo hai khe nokni nokhorwi rok thangmani rok to tong na, obono puila? Thangya. Thangya na? Thangya. Nogo tangwi borok obo hai khe thangna nang khana, kono kesa kereng kok rok banglaijak rok tong? Banglaiya, bana sago, ang saka wapu thangni baba imani bo sago, ang bisi bata thangna kai thani kai, ara 100 kala hanga do thani kai, i hino. Gani baba thani sa kai, bini baba khe thangka bo tuma sa tin khe thani kai, ang kamni phai, ang kama thangja kai, sampai khe ang no phai kai. Ni tin thangya de, thangya ang, kha thangna go thani kai, kai. Bini baba thangka tuma saka recham kai ang call khai songkha bini baba bo suwa sita be kuja hiya, hotel se phaiya hiya. Ano phone khai songkha bini bai songkha, nini monai tlai di. Thani dak tei ho thama gaji nai nango, nango, nango he thama chani phlai ma ya phone kai. Sake songkha ang ma sui sikal i, ma sma ya tugui ar saka hi sang. Ata hostel se to tungui sang. Ai sma yung buri bai sang. Tabuk norok le tamo hwnwi uansuk nong chwrai, boro thangkhana tamo hwnwi uansuk nong kha le? Man jang ke je nungnai dok, sanai dok, bo nukha kala lau kasu toni ang phai la phainai. Norok se tabuk nong chwrai, boro thangkhana nongni uansukmung le boro tong obo hai rok kisa nong uansukmung bo hai ma tong? Chwng bono to samaya sa. Samaya to na? Samaya. Je nukuro je nungnai rok, bono nukha khai kasai la de hi saman je. Kaham khe yang hasteni lukurok jara nugui tongnai, nini chwraini mung kisa khorang khoroknwi kisa sagra di chwraini mung. Ani chwrai mung khai Mokorjoi Tripura, class 10 o por tongo hostel thamani. Buphani mung kisa sasi. Biswababu Tripura. Buphani mung khai? Biswamohan Tripura. Biswababu Tripura. Jara nugui tongnai photo da tong? Photo tongo. Photo rinai kebo jodi nugui tong khang kai, bono norokni phone number da tong? Tongo. Norokni phone number rinai aro saharwi nani bagwi nwng lukurokno tam sanai sadi kisa. Bono koi ang. Jani khe nungnai phone ano kisa bono rwi lati. Mobile number rwnai. Mobile number khai rw. Khapang takhuk tei bukhuk song chwng khnai mankha oro bukhuk khoroknwi. Chwrai phangsini bwsalano kosto mosto tani mani khlai buini nok nukhungo haba tha thangwi sal brumno chaya nwngya khlai bwsalano class KG 1 ni simi rwng phwrwng riwi class 10 taklai matric rinai hinwi chwng khnai mankha, hai da matric rinai na? Taklai madhyamik rinai. Aswk sikla boslok khawi thangkha chwrai phangsini. Bohogo 9 mas 9 din chuwi aswk jora tini bai romwi salnwi saltham romwi kwmajak. Buma kobor chawi tak naitukjak. Yaksi yagra thangwi naitugo sal brumno bohogo mai kwrwi khlai tak. Ang phaibo borokno manphaiya, borok kubuni jagao se naitugwi phailaio. Mokolni muktwi sokorwi tongmungno nini mani i kapmani khorangno khwnai tongkhai, norok nogo kiphil phaidi. Hwnkhe chwng haino hai o bai bai bo kwrwngnai. Nwngbo nini chwraino kisa sasidi, tamo nogo kiphilwi phainani bo. Photo tongo na bai? Tongo. Photo tongo. Hasteni lukurok je kunu jaga tongphano ba kunu samungo baire rogo thangwi tongphano, kebo nugwi tongkha hwnkhe, o photo riwi sinwi tongkha hwnkhe, romwi tongnani bagwi nwng tamo kwchanai? Takhurok bukhurok, ang dukhi borok. Ani ekmatro life o ani bwsa chwla duijon daio. Bo khoroksa se kok mannai, ani tei khoroksa kok manya. Bini bai se joto kisu mula tangwi phano, buini oro khi huwi phano, ang bono se asai tongo. O mobile number rok rwi phano, bono photo rok nai phano, lukurok norok ani bwsano jehetu yaksi yagra bono nukha hwnkhe, lama jaga nukha hwnkhe romwi larwgwi je khlai phano ani yago kwlai rwni wngthok. O, haino hai sotonwi ma sachaonai. Chwng okra chakrarokni khuktwi khanai mano kwbangma jora rogo chwrai phangsinino. Chwla bwsa hwnkha khe sat rajani don hinwi chwng khanai mano. O sat rajani don buma chwrai phangsini pusiwi toriwi o bwsa baino hiljaknani hinwi asai tongmani. Tabuk achomsa kwmai thangkha. Mungsa hinjaya, kutukjaya, kok banglaimung kwrwi biyang kwmai thangkha. Waisa phano obo hai wngmani bo kwrwi tei umor bo sokchaya kho. Matro class 8 o poro, 13 bosor. Tei khoroksa bukhuk bini bo haino takhwlai madhyamik rinai. Norok je kunu jaga tongphano, please takhuk norok kiphil phaidi, nini mani i mokolni muktwino uram uram norok ahai khe dukhu ta ridi. Norok bai se asawi tongjakmani nini ma babu. Norok je kheno tongdi, please kiphilwi phaidi.